Леонид Агрба ателехәаԥшрахьы аусура дааит иара анеиҿкааха раԥхьатәи ашықәсқәа рзы. Қырҭтәыла аполитехникатә институт аҟны иҵара анхиркәша ашьҭахь, иара араҟа анџьныр-техникс дыҟан, аефир ацәырҵра аус еиҿызкаауаз дыруаӡәкын. Аԥсуа телехәаԥшраҿы раԥхьатәи агәыԥ аусура инаргаз убра срылан, шықәсык аҟара аус ҳаухьан, Лиониа. Қарҭ аинститут далгеит политехнический, атехника аганахьала, убри дааит, аусура дааргеит ателехәаԥшраҿы, сара авидеозапись аҿы аус зуан, убра сҟны ицаҳуларц убра ҳалагеит аусура. Аколлектив аҟны пату иқәын, ҩбара иламызт, идырра ҵаулан, иахьахәҭоу алаф иҳәон, ианаҭахыз еиқәтәа-еиқәгыла иҟаз уаҩын, иҳәоит Леонид Агрба акыр шықәса аус ицзухьаз Руслан Кациа. Ну, егьырҭ дызларылукаауаз, даара иласны игәникылон, ихшыҩ иҵрын даараӡа, ашәҟәқәа рацәаны дрыԥхьон, дзыԥхьаз ҳаиҳәон, алафҳәара бзиа ибон даара. Убыс акыр шықәсқәа аус иацаҳауеит, сара 18 шықәса аус зуит, нас са саҟәыҵт аусура, иара уа аус иуан усгьы. Леонид Агрба аибашьра ашьҭахь аҳәаа нырцәҟа анхара ҳәа диасит. Аԥсны дшыҟамызгьы, иара аԥсуа телехәаԥшра аефирқәеи адырраҭара ҿыцқәеи апрограммақәеи дрызҿлымҳан, иколлегацәа иԥышәа рымаидон, абжьгарақәа риҭон. Ари нас Америкаа дцеит анхара уахь, иҭаацәа уахь, телалагьы ҳаицәажәалон, ну, переписка шәҟәы абас, иҟаз-ианыз, иара саԥхьа Аԥсны иааз аҭагылазаашьагьы иара иансыҳәоз аан убри аара дазҿлымҳан, Аԥсны бзиа ибон даара дазыҳәан. Дааны ҳанимықәшәаз ҳәа ааӡамызт, уи аҟәара дықәын есымша, иԥсы ишьон убра, нас аԥсабара бзиа ибон, нас акадрқәа рацәаны иҭыхны асоцсети аҿы иҭеиҵон. Убри нас амни издыруаз ауаақәагь збон, дышрацәажәоз, ирҳәоз, ну, зегьы аинтерес иман даара. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа гәалсрала иҳадаҳкылеит ҳколлега еиҳабы Леонид Агрба иԥсҭазаара иалҵра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.